Jelék gambar. Hah? Jelék gambar. Aduh. Pih. Kondén nang ada kepidan ngayah mai, jani bebén ngayah mai to. Kangen. Pih. Nyén ngorang kangen mara to? Jakti kangen lagi. Béh, prajani ngorang kangen, dugas ada cupak, suud cupak medal, go rayu sing nyak kéné, sing nyak matolihan, prajani ngorang kangen to. Pih. Pas sing mara pesu tiang bo ngangin ngaun kéné, pangastungkara dumun, Om Swastiastu. Oh, pang kénten aké to. Dugas tontonan nak semangat samian penontoné. Mangkin pang semangat masih pateh dan kénten. Pih, wénten kemajuan. Dugas tontonan nak betén mapelisang ngigel, jani ba ada karpet. Nanging lacur. Akan penabuh matendaan pragina damuhan betén kéné. Aduh, jeg luar biasa to. Adi asanan liunan penonton dugas. Dugas to adi kén jani adi. Ah. Pih. Oh, lebihan acara jani kéto. Ai, prajani beli lebihan acara, lebihan acara. Jani nu jomblo, dugas to sanak jomblo beliné. Nu jomblo. Sekan. Ah. Pih. Ni apa keprus-keprus dénénan? Jang malu beli. Oh, kedang basang tiang jabunan beli nyan. Dugas to nak sing malu kenalan ya, beli jani kenalan malu naé. Pih, patuh mabehel gigié. Lacur yén madiman bisa besi kan mau palu. Beli siapa namanya? Sing lah adan. Sira wastan beli niki? Beli Kadék. Beli Kadék sayang. Sekenang beli berjuang. Tiang mendoakan apang beli banyak uang. Ingetang beli, tresna butuh materi. Meli skincare sing nyandang 5 tali. Kéto nyén Beli Kadék. Oh. Aduh, jeg luung rayu ngejer kéto. Aduh, kéto nyén samian baken istri-istri zaman jani to. Nak onyang butuh materi beli jakti niki to. Ka pura mangkin istri-istri anggon kangét napi? Kamen ATBM to. Sing kanggo nganggo kain kéné, kain katun biasa, harus nganggo kamen ATBM. Tas napi adané? nang misi M melengkung nika. Tas moi nika, ibu ampun madué. Tan kenapi, tan madué, yang penting ampun mas, kalong mas, to gedéné nggih. Kalong joda to. Tiang nak sing ngelah kalong joda, jakti niki. Kalong sampi liu ngelah jumah. Aduh, pih. Néné kan penabuh ya dilah. Sing nganti, sing mengganti-mengganti uli dang. Ah. Apa maukir? Oh, né maukir. Baru baso sing maukir. Oke, tapi ada kemajuan sekarang. Aduh, tukang kendang néné kan masih tepuk dong. Sing ada tukang kendang néné nah. Jadi niki nak uli mar pesu berpikir tiang. Bes koné nang ada 6 bulan ya, dini jani bobén ya, dini apa koné orang jani. Bahan belah. Ah, mula to, mula kekuatan besik rayu sing gitu. Upama jomblo, ugaso sing ada nyak ajak nyentano ke buku tegelang, jani nyen awang nyak beli né. Oh, yang penting kan aman jomblo. Ah. Sekan jomblo né. Sakan sejak saja lanang-lanang cara jani ya, diwang pesu li angkul-angkul lah, bang aku jomblo, ngaku truna sing nawang jumahné, mau berara kan sekan lah panaknya. Jakti jomblo. Ah, sekan. Jangan anyang-anyang ada pohon kenyang beli adi. Beli sira namanya. Kadék, adi onyang kadék, nadi. Ah. Nékén ada beli komang dini. Sing ada, onyang kadékan. Aduh, jag sajan mula dah. Aduh, kéné luung linggah kalang, né cara kalang sepak bola dah. Luar biasa dekorasi tu banyak ni tiang nepuk punyan salak mentik kéné di tengah pura di. Punyan salak tu sing. Oh, sing salak, oh. Adi cara doné cara punyan salak di. Oh, latang. Oké, tu aja nang latang ini. Aduh, ngéné kok wadah ngéné tiang kegonjakan. Pamekasé mangkin wénten titiang niki ring jagat Dirah. Ngiring lantas sapamargan Ida sesuunan titiang. Ida Inang Sakti di gumi. Jeg nyén sing idang nyamin pada riki, ibu-ibu, bapak-bapak sané wénten riki, ané makita tegalé paénggal mupu, ané makita dagangané paénggal laé, jeg dados sampun melajah niki ring guru titiang jakti jeg dijamin énggal bangkrut. Oh, ngajak lantas tiang nyama riki dong jeg kadén laku, tu jadi sing bangun-bangun. Loh, iloh. Énggalan, énggalan pesu loh, énggalan kalian penonton kéné dini. Gumi bok peteng kéné. Loh. Iya. Oh, pih. Adi mendesah kéto, Adi. Adi rai. Kéngkén. Énggalan naké pesu loh. Oh, jadi jam pesu kéto. Adi kéto kerobak-kerobak bang ngemik dah naké uloh kan naké. Ada, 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 ada. Kéngkén to, kéngkén. Oh. Ba benah mi ada. Énggalan, énggalan pesu loh. Ngoyong malu cang menukar mi. Jejeh cang maan mi kéné tawang ngiau. Ya pegat-pegat mi, ya paen mi di bungut-bungut sang setrum. Adéng-adéng, naké mani-mani bang mi, kadén bang abot mi masih. Rai. Kéngkén. Iya, di jam pesu, jani jam medal. Oké, iya, oké. Jani jam pesu, ya, jani jam pesu, di jam pesu ang di rai, di sisi apa di tengah? Yén kéto luung penabuh mula takon, ija koné pesuang di sisi apa di tengah? Oh, di tengah, koné bang langsung nadi. Di tengah langsung nadi siaga nyai jani kagelah kapesu ni Luh Raruk. Ba sayaga nyani ni Luh. Suba, suba sayaga jalan-jalan jani bareng aturang ayah mandi rai. Nah, énggal-énggal lagi pesu Luh. Pesangané. Ais to, pang kéto suba. Nah, ngalih-ngalih pesu. Ayo, tarik, Mas. Luar biasa. Luar biasa. Dija bén maan ngalih sai sajaba dini di Banjar Kebon Tegallalang ternyata luar biasa. Nunas tepuk tangan dumun sareng titiang sareng sami sané wénten mriki. Yadiastun sareng amuniki ternyata luar biasa. Oh, nah. Dija bén maan ngalih sai. Dija bén maan ngalih sai. Ih, jangan salah tuh, mé jani cang aturang ayah mai ke Kebon Tegallalang ternyata luar biasa. Luar biasa. Ih, busan mapayas dini di dauh né tawangnya. Oh, oké, oké. Mapayas yang dauh né Déwa Ratu, makita cang macam ke WC, ternyata WC dini nak sakti. Adi sakti, adi? Misi aksara suci. Aksara suci. Aksara mang. Aksara mang. Mangsit. Teja belah kan kula. Kasarengin pengabung yang sangat luar biasa. Ten madaging wantang. Ganteng-ganteng. Ganteng-ganteng. Tiang gangguan sinyal, terus truna-truna. Truna-truna aja. Luar biasa. Jangan salah. Ah. Ya, lantaran malu masalah sih gitu. Ini ngoyong malu bleki. Kasang teluh, pesu aja makejang, saurang kumatat kumitet dan milu kéné dong. Jejeh cang tawangi. Adi jejeh. Bibi cang iga di Karangasem ya kéné, ba ya ba aja di batis cang cebor gitu. Joh-joh nih, joh-joh. Ayo, kate. Lemat malam. Apa kéto Subolo? Asik. Goyang, hei. Oh, Bang Kedo ajak semangat. Oh. Aku milu mesti apa? Oh. Asik. Semangat penabuh luar biasa. Asik. Oh. Asik. Oh, do, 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 jeglak, suka talang nih. Kéngkén. Adéng-adéng. Hangsur, kéngkén. Kéné remaja jompo, kéné ajak ngayah amonto, besengal-sengal. Sing ja remaja jompo. Men apa? Ya, cang nak gelem ngaturang ngayah mai né, apa cang ngidang ngaturang ngayah mai tawangi. Dong ja gelem ajak ngayah mai kéto. Bibi masuk UGD, cang. Kéngkén ané masuk UGD. Lapis. Ada ja ulian gelem kéngkén, ulian sing lapis. Déwa Ratu luar biasa, nemé mangkin ngaturang ngayah mriki ring wewidangan jagat Banjar Kebon ternyata luar biasa. Tunas tepuk tangan sareng sami maduisan Banjar Kebon luar biasa. Oh. Ring Ida sesuunan riki malah jebos jagi napak siti, napak pertiwi ring rahinan jagat Kajeng Kliwon ring rahinan mangkin mangkin tawangi. Benar saja. Busan cang nabo jejeh ngaturang ngayah mai. Adi jejeh. Busan cang mapayas ini Déwa Ratu ternyata penyanggra luar biasa. Luar biasa. Kadén cang PKK ngaba wédang ternyata sing. Men? Bapak PKK ngaba wédang tawangi. Coba ada nak ngaba wédang. Iya teko bapak-bapak ngaba wédang ternyata luar biasa. Kéngkén. Dija bén maan ngalih sai sajaba dini di jagat Kebon Déwa Ratu. Dini cang maan kopi luar biasa. Kopi apa? Pahit makilit. Tuh adané kopi cap jedog. Cap jedog ya? Jedog neken sing tanjén no. Ngisi tadi gitu tuh busan tuh akan ke bapak-bapak ngaturang wédang tawangi. Oh gitu. Dé, masalah wédang dini mecap ke rumah sakit Bangli. Apa? RSJ. Apa RSJ? Nyam, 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 nyam. Nyam orang kopi dengan mana peduli sedo sih nyam. Luar biasa, foto ben jangan kurang ayah main ternyata dini luar biasa gumi tengah pulau ni. Informasi untuk bénjang. Punya gedang gede di PC ini. Ini ada dekorasi. Dekorasi luar biasa. Calon arang. Di, jangan salah, pusatnya sama payas dauh nih. Kéngkén? Teko bapak prajuru-prajuru, tetona bapak klian tadi, ibu-ibu ada di du busan tawangnya. Oke, oke. Orto ibu-ibu jadwal. Oke, oke. Ada nyilo orta-ortane. Oke, oke. Ibu-ibu tolih ada dadi liku luh nenek nang luh pemuani. Ya teko lantas ibu bin besik ane gede mang gebah tetona. Oh. Ada nyilo ngoren. Oke, oke. Ibu dek mau, dek mau, saya tawang ada baju ungu nak bencong. Cang kok nyari bencong. Sorry, cang sing bencong deh. Oh, sing bencong. Begal. Apa begal? Bencong gagal. Ah, jadi salah, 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 salah cewek loh, deh. Oh, cewek. Cewek. Cewek artinya. Coba cek pasti wek. Sing cewek. Mana apa? Iki wasane cedok. Cedok, ah? Yen cek pasti ngelendok. Apa nih? Ah? Apa nih? Lama nih maksudnya bocah negatif thinking kan aja gitu. Ini ngeres-ngeres, dani ibu-ibu, dini bapak-bapak, dewa ratu alit-alit, liu sing dadi ngeres-ngeres. Oh, sing dadi. Aja. Pas sing mata tulane jelek-jelek sing gitu. Bukannya jelek-jelek gimana, ngerti, nah, tak tumben dong aturan ayah mai. Maksudnya? Ih, jangan salah. Keke. Di salah satu penabuh nih ada tunang, cang. Ada kan tunangan lo hari ini? Au, lah, cang orang. Oh, seken lah tunangan ini. Seken. Anyen ada anak ini. Tuh, tukang kenang di muka tuh. Oh, deh, di, ane potong cara patung bayi sakah. Berwadat, saya patung mau bayi sakah. Mana apa? Ada jadi di TV-TV tuh. Nyen. Nyaman Bang Jarwo ya. Nyen. Bang Sopo. Oh, Bang Sopo. Nih tunangan lo ini gitu. Sing, pidan, pidan sama tunangan kalau jadi kesuwun. Ulian ketaro tawangi. Ketaro kengken. Barang patuh. Peh, yen ni angon beli kuranan, ah, yang niki lacur. Diolas dedo angon cang kuranan. Adi kata. Kita beli nyuang cang apa pada cang leka. Apa? Ih, jangan salah beli tuh nak pedagang sembako. Apa sembako? Selam padang kotor. Sing ja kadi kalau panak yen malam pertama niki angon beli kuranan lacur. Adi lacur, ah? Bisa katik kan mau palu. Apa kata apa palu ya? Di peta beli ngangon cang kuranan aluh bebunca. Adi aluh. Beling sing beli sotek sing. Nejang saja mulu. Man saja tumben cang aturang ayah mai tawangi. Oh. Sandro malu ida dane serang sami. Benar saja. Aturang ayah mai sing itu. Benar saja dulu. Inggih Ratu ida dane semeton titiang sareng sami sane wenten mriki. Sane mangkin titiang jagi memperkenalkan diri nggih. Seperti pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Ah. Maka dari itu perkenalkan dumun nama saya Ida Ayu Putu Serli Rojali Asyanti Ratu Yoda Angelina Jolie. Wih, dong Ratu. Ayo ngelantang adan. Itu penandang Ida Ayu Putu Serli Rojali Asyanti Ratu Yoda Angelina Jolie biasa dipanggil Gek Serli. Oh, Gek Serli. Bisa cek di TikTok, di Instagram ada Gek Serli Liku Kemeno. Ah, Nyén nawang pete ibu-ibu, bapak-bapak ini ada acara sing keto nyén. Ah. Lubulanan kucit nih nyén. Jenang nyén lubulanan kucit. Cang kok biasa ngayah ngigal mai tawangi. Oh, bahasa saya mai. Ada cang dini lone nih apa nih anak-anak motor cang kaya ngigal dini. Nak nganten cang kaya ngigal dini. Oh. Jadi cang dini ngayah ngaturang ngayah di pura ban Palung cang ja inya dane i Setiawan betul. Ada kan pada Setiawan. Oh, ada dari penasar tuh. Uli tuh, uli di Paluwung cang Setiawan, telepon cang. Swastiastu Gek Serli ngaturang ayah niki ring Kajeng Kliwone niki, wenten sesuatu titiang jagi masolah gitu. Oh, nggih, please, santai manten. Oh, udah nika sesari ya. Nggih, ngitung sing tiang sesari, apalagi tiang menyamut timpal, jak beli luung ngaturang ayah dini di pura, cang sing nunas sesari, benjap sun ngigel. Tulus ikhlas ngaturang ayah. Oh, tulus ikhlas di Kalau benjap di sun ngigel, nah diado ya tunas, di sing ado biasa. Kengken. Nagih. Ye. Ye, dinga-dinga cang nak sama, man. Sama siapa? Sama sekali tak ada. Weh. Gising tadi gitu. Tulus bakti neraga ngaturang ayah baik. Saja. Ngibur ida dane pang pekedek pekenyung saya gitu. Tujuan neraga di Bali nak mudia. Mudia. Ada di badan dadua. Apa? Nunas ijo. Nunas ijo. Nunas ngidih ijo kedek pang pekedek pekenyung semeton titiang sareng sami ritatkala sesuunan di sane nampak di pertiwi driki ngicenin kerahayuan kerahajanan to ane apian tawangi. Benar saja dulu. Gek Serli Adancang. Gek Serli. Bisa cek di TikTok, di Instagram Gek Serli Liku Kemeno. Ah. Yen jadi ngigel Gek Serli. Yen jadi Gek Serli. Benjap sun ngigel len. Nyen. Gus Badro. Dan ini bukan kartun, eh. Iya, pokoknya salah gimana, jangan salah gitu deh. Orang aku tuh cewek, jangan salah. Ini Ratu. Cara nguluh séla kéto mamunyi. Iya. Aduh. Kenapa, Wi? Oh, tukang kentutnya. Ih, kenyem manisnya. Ih, kenyem manisnya mengingatkan cang kepada seseorang yang sangat cang sayang. Oh, nyén? Pekak ke jumah. Adi saya nyak pekak, adi motor bagus akéh to. Ih, siapa yang jomblo di sini? Yang mana? Ah, Wi ya? Adi cara kuluk munyi bisa kéto di. Iya, salah setiap kalau wanita cara cang tuh ketemu dia cowok ganteng tuh nah lé. Oleh. Ih, beda dong. Wih. Boleh kenalan dulu, sayang? Iya, kenalan dulu. Wih, ceremon ya. Beli aja ke jumah ingatkan melukatnya. Kéné di pura rayu bencong lah. Rai. Kéngkén? Wian itu tukang klentuk nih adalah pria yang sangat setia. Setia. Jangankan hati, gigi saja dijaga. Ah, dia na behel pas yang kecos giginé. Tapi bahaya, tawangi. Adi kéto? Nuju tumpek landak menikah teko bahaya. Adi bahaya? Cara mau nyaman cuma kita begiginé misi kawat, misi besi. Oh. Kan kawat nih misi mabanten, no. Tawangi lén mun mantrané. Kéngkén? Ratu Betara sesuunan titiang sané melega melinggih riki ring kawat gigin bungut panak. Mangda Ratu ngicénin kerahayuan kerahajengan mangda tan selongket bungut panak tiang. Itu mémén cang, oh. Né jangan lah, kan mula bujang ke gigi koné di banten. Man saja tuh jadi ngaturang ayah. Ngibur ring ibu-ibu sareng sami luar biasa cantik-cantik, moget-moget, boglong-boglong. Oh, subur kumin kebon. Jangan salah nih, si dua telu baju ungu nih, trio nih tawangi. Trio. Nah, trio macan tawangi. Ada orang trio macan. Oh, jangan salah. Oh, kalung coda. Oh. Kebaya Prancis, tas merek M. M. Moji. Oh. Kan di sold out kan di dagang nih. Bas borong kan bombong. Ini pasti kan beli ya. Ah? Jangan membeli. Oh, mau beli. Merek M. M. Mangkung. Ayo. Gawang. Iya, kenapa sayang? Ih, kamu jangan lo ikut-ikut kamu, eh. Mungkin rame kamu berarti ke suara jujur aja masih, ha? Alah, dasar. Bentar dan man rayu bencong. Wah, ya orang rayu bencong. Mun sing bencong. Gigi sing sing bencong. Oh, sing. Baca. Bukan bojog sulutung gini. Ayo, Ratu dan Nenek semua tadi yang sama-sama yang ada di sini di malam hari ini. Sekarang saya mau mempersembahkan satu buah lagu. Oh, lagu. Inggih, ring wengi ini mangkin titiang ngaturang tembang-tembang pop Bali. Sebelum titiang lanjut, titiang Teori taktik aja lah. Weh. Aduh. Mat yang malu kéné beli medingang ke dini. Tuh mata gedé ejakulasi dini tuh lagi. Sepanan. Aduh. Yuk ngibur malu ngibur. Ah, gini. Ngibur. Perkenalkan, saya artis pop Bali, nama titiang Ayu Saraswati dan niki adik titiang yang bernama Ayu Banyu Pinaruh. Yé, aduh soroh lain kan adi. Dan tukang klentuk titiang yang bernama I Ketut Kajang Kliwon. Aduh. Satu buah lagu dari titiang tembang saking Dek Uli, tembang yang berjudul Bangkong Ngamah Balé Banjar. Sing wong bungut bangkong yang ngamah balé banjar. Mana di mana apa? Bangkong ngamah gula. Bangkong ngamah gula. Minta tuknya sayang. Dok kena beli. Iya, tuh Pak. Iya. Adi mato tolih adi. Iya, tuh Pak. Iya, tuh Pak. Iya, tuh Pak. Iya. Cepet. Adi coba kenyem jijik gitu adi. Baik, kita dari salah satu buah lagu saking titiang yang berjudul Bangkong Ngamah Gula. Nunas tepuk tangan sareng sami. Ye, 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 weh, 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 weh. Kumat adi. Bangkong Ngamah Gula. Bangkong ngamah gula. Adi sing wan-wan magending. Gula ngamah bangkong. Ayo, begini. Igesen gedé kok dari nak luh jani. Ang kulong jani angkon cerita magending tawangi. Bo adus sampai ngakua dori, do nak kesiup maronai. Asangkaning rasa tresna kliwat kapining beli. Asik. Kajap dogén bali aja kapining déwék tiang. Suba jelék bayuné sing mrasa laksanané buka bangkong ngamah gula. Klingkang klingkung tiang jalan mula. Iya, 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 iya. Nelponé beli. Swastiastu, Bapak. Paman, kan mula. Ternyata tawang nyi. Kéngkén? Ampura Pak melah negak sénter kenapa? Maksudnya? Lu, Bapak negak nyela pongpong nyi. Tutup warungnya, Pak. Bapak, yén tiang matakon cawis jebos, Pak, nggih. Dijawab, Pak, nggih. Tenang, Pak, tiang jelema niki, Pak. Berpikir Bapak tawang nyi. Kéngkén? Né jelema apa borong landung? Aman, Pak, sing mapak sandal. Bali dija né? Di kebon. Polos kéto di kebon. Madingeh nyi. Kéngkén? Bali dija né? Di kebon. Nak kéto mula bahasa Tegallalang. Né cepok takon. Bali ngudiang né? Mabalih gé. Mabalih gé Serli. Madingeh nyi. Kéngkén? Lén nyi Bapak. Oh. Bali ngudiang né? Mabalih gé Serli. Terpaksa sakit tuh di Bapak. Ada selingkuh nah. Pak, ada selingkuh, Pak, nih. Ampura, Pak, rabi, Pak, niki, Pak. Sira madué kepatutan niki? Jadi kan mriki rabi ya. Adi galak kéto, Adi. Yes. Aman. Amat sing ada rabi di tawang nyi. Dibi cegah di Karangasem ngeri bapak-bapak sing tawang samping ngeri ibu né bungut cang gaul. Tapi mau kada nang anak luh, cang. Ampura semeton sareng sami sira wénten driki, mari jebos yén wénten bapak-bapak ning ngibing ampura bang nggih. Karena tiang niki nak muani nggih. Yén sing percaya né periksa, Bu. Adi cek aluh-aluh kéto, Adi. Men daripada bungut cang gaul ini wangi ya daripada Ampun nang cemburu jati niki. Adi cek cemburu. Mau nak makadék kéné nyén. Ih, bukannya gitu, zaman jani totonan fenomena di masyarakat. Tawang nyi. Kéngkén? Iya, ibu-ibu mara nganten zaman jani tuh nak lihat, apalagi zaman sosial media cara jani. Oh, kéngkén? Apa mainnya? Yén ke pura, sebelum ke pura apa? Apa? Pasti main TikTok. Oh. Ah, kéné lagu né. Kéngkén? Yén ibu-ibu nak mara-mara makurenan, seneng mabunga-bunga. Ngadungang tresna ngajak kurenané. Oh, kéngkén lagu né? Iya, jangan salah, yén nak mabunga-bunga tuh pasti kéné lagu né. Tiang demen nampingin beli, ngayahin beli sebilang wai, nandingin beli idup tresna, rikala lakar sirep, raga pada tresna. Ah, to né mara nganten. To ya mara nganten. Bapa gelo-gelo lantas. Kéngkén? Kurenané sing tan ngoyong jumah, oh, begending, oh, lén laguna. Kéngkén? Laco tiang nu mitis dadi anak bencong. Yé. Kenapa, sayang? Mau duet mana malu dong? Ayo duet sama siapa? Duet sama kamu. Aduh, selem kulitmu no. Aduh, nggak mau, ulung belingkunya. Jangan sekarang, nanti aja sayang ya. Ya, di belakang. Iya, nanti di belakang sama kamu aja. Ada, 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 ada. Ben nengok kodam né gedé gaénya. Ngencang orang nying nengok kodam. Mau saja. Oh, tegas nih. Itulah nih cang igal. Ijo. Kasih motor pidan. Oh, gak nu cenik. Oh, nak kuang bayuh pidan. Aduh. Nak masangi, kayak ngodon, apa nih, bapak nih masangi ya ibu nih. Oh, oke, oke. Yén ngodon panak tiang kata kamu nang Gék Serli. Oh, gitu. Jadi pemoto gedean beli tuh. Pemoto gedean beli, amat dia moto ternyata tilah tawang nyi. Jadi Ramadan kan mula. Bang sing raga gén ngaturang ayah semeton ini apa masih menghibur? Bang Onyang man ngatur ayah sing gitu. Ya, ya, dia nyogét ada nang iding. Hah? Bisa nyogét? Hah? Nah, nah, bang joget tinggal di sini. Yuk. Ayo, beli. Bumbung suling kayu. Artiné? Nganten buung beling kayu. Ada. Lanang-lanang sané kayun ngibing. Eh, bocil-bocil nyang ngibing nih. Ayo, nih. Ada, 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 ada. Adi di bucu mati mengkap gitu. Sing mani bapak ngibing asam urat. Iki bapak sané wénten di jaba kayun ngibing. Mriki nih. Mriki nih. Ayo, nih. Alit-alit yang mau ngibing, tak kasih satu orang 50.000 rupiah. Nah. Ayo, siapa yang mau ngibing? Ayo, nih. Besik kan tiang kanggo, pang sing gelak tiang ngatur ngayah, ayo tumbén tiang ngatur ngayah, saudara pimpin. Ayo, sayang. Ayo, Beli. Ayo. Ayo, nah. Coba Pak ilang, saat ini, nih, no. Énggal aja pecah hilang lagi. Ngiring Bapak ke mana ya? Jeda aja kurangnya siapa yang ibe. Ayo, ayo. Ayo, sayang. Pokoknya kayaknya jangan dimakan besik, jangan ngibing. Pak Yori banyak berasa sari no nih. Lagi ibu-ibu kan kaya ngatur ngayah sareng-sareng pergi nang. Nang kerabi istri-istri. Ibu. Tuh, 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 di belakang ada yang ngibing no nih. Pergi nang, Pak, nampak pergi. Niki kayun. Nah. Nih, jangan, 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 letang, jangan, letang, malu. Mau mai, Ibe, malu. Main nang Ibe. Main Ibe. Ibe. Manusia. Adi kerawan, adi. Terserahnya Ibe. Mana tahu ane liku manis, saya kata dibanding Ibe. Nah, nyi, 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 nih, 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 joget asli. Nah. Oh. Sira dados taekan. Lagi nana. Nah, onyang suami takut istri dini. Sing suami takut istri, nak mula la, la, nak dini, no. Ayo, wénten, wénten lagi, Bik. Ini Bapak, Bapak, ngiring-ngiringan sana itu, nangin, nangin. Ngiring, napa, nangin? Tuh, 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 nang kelebus, kelebus, tuh, anak. Yang luwung di petang, ya, kayak tuh, Kak. Nenek jajan, belum bentuk, anak. Ayo, beli, beli kadek. Ada. Top, top, top. Oh, ibek singa. Alah. Lo, lo tukang kecil so nih. Kecil. Orang semangat, gelur-gelur gelitu kan. Orang ibek sing nyak teman. Ayo lah sayang ini. Yuk, nah, beli. Lah, sok malu-malu gana. Bejak boké di DM, boké, boké minta nomor WA-nya gitu, Pak. Alah, dasar laki-laki keliat bowi ini. Keliat bowi, playboy gitu nah. Ayo nah sayang. Ayo deh beli. Oh, wi, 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 ya. Wéh, tadi nak lo jadi wi, wi awak. Yang mana? Sing dadi, anjok kumat asam urat kaé gedé gaénya. Nak lingsir borin yang ibing maro nak singnya. Tawa aja maro ponca nak lingsir. Oke, oke. Nak lihat bon parfum nih. Apa? Bon parfum nih plat B. B. Balsam kan. Jangan lah kan mula. Mati raya jua pating. Nah, men kéngkén lu, nah, énggal-énggal lagi. Awas, rarong, rama, jani. Imbok suba misadia, nyelah karingahan bawa siluh jani. Ade Rai. Kéngkén. Pamekas né raga ada di dini ané madan jagat Dirah sing gitu. Benar saja. Ngiring lantas pamargan dané tabé papuluh titiang dané walu naké Dirah. Benar saja. Ida Nakula Sakti wi. Inang wikana. Ijo sing mani-mani nganyaman pada tawanya. Bibi ada puluk liu mati di tempat nyén makada. Nyén. Tabrak truk. Nyi ngai-ngai ke sing nyekitu. Bang sing ulian nyi ulian cang rarat kai bawa tani dini jalan tangkilan tani jani rai. Benar saja. Iya ning gitu. Jalan jani juga pada. Nah, jalan-jalan lo. Aja, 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 aja. Tegak ibaji tangkil, tangkil ring Ida Hyang Betari lo. Melang-melang ngalih tongosnya. Inggih Ratu, durus-durus medal. Duaning titiang sareng kalih sampun sayang, nyangga sampun medal, palungguh Ratu, inggih durus-durus Ratu. Nah, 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 nah. Ayo. Wah, banget sama di mulut. Ayo, terus, terus, Paduka Hyang Betari. Moga-moga. Ngakan kenén tulah pabedilan sosok Pradawa. Apan manusan Paduka Betara. Wani angugaken dagingin sastra aji mangkana. Inggih, durus-durus medal Ida Hyang Betari. Ri selampah amangkupin rahajeng Narindon. Rahajeng merikanang jagat raya. Inggih, durus-durus, Ratu. Saksana biji. Paling. Yén boy do medal jeg lén ke siap bumi. Mamitang lugra titiang Déwa Agung. Aksi, aksi sembah titiang Ida Hyang Betari. Wah, paliwara di condong, mangkana juga kita raga. Inggih, inggih. Antian sampun teramenan, sembah ira ingat. Sayuwakti, Ratu. Paliwara di condong. Singgih titiang. Antian, antian tenang. Risi pengijilan ibu te. Antian ampun kantun paliwara. Angob sayuwakti titiang Ratu, akanang sapamedal Palungguh Ratu. Yéning rerehang titiang drika ring tengahing sétra, waluya sakadi Sang Hyang Durga Bhairawi, mapalemahan ring anggan Palungguh Ratu. Ayo, kita muji-muji paliwara. Nénten purun titiang muji-muji nika wantah sayuwakti Ratu. Yén mangkana, ayo, kita kudu paliwara. Ayo, titiang sampun sayaga. Wah. Iya, punika. Sampun radio prapta mangkana. Suksma sira radio. Nah, titiang sampun sayaga ngiringang Palungguh Ratu. Yén mangkana tangga kita paliwara. Ayo, sayaga, sayaga. Ngiring, ngiring kita, Rai. Apa sira ipun paliwara? Inggih, titiang wantah ngiringang Ratu. Oh, bangun kodé, Dori. Terus, terus, Ratu, titiang sairing. Wah. Ayo, wah. Pedang Déwa. Yang Ratri. Rahayu. Alon-alon, Ratu, alon-alon. Inggih, Ratu. Aratu Hyang Betari. Semengé mangkin Palungguh Cokor I Ratu medal. Menawi ta wénten tel pawacana baos, durus-durus mabaos. Icén titiang napi minab. Ya, ya. Ayo, wénten napi, Ratu? Mangkin, mangkin. Singgih titiang. Satepung pinaré yuda nura ana siksa saturangga. Inggih. Apa nimetiniang sira waluta lamakana kita prata kadi. Napi sané ngawinang Palungguh Ratu medal ring rahinané mangkin? Apan lila para wantah lila daya. Sayuwakti wéntené raris Ida Hyang Betari riki ané wénten ring jagat Dirah dong Déwa Ratu sira sané nyamén pada. Apan lila anggon lihat. Sira sayan sunungku prasama. Ledang Palungguh Ratu nyingakin putra sinunggal. Oh, sisya madué lantas Ida Hyang Betari sisya liu jani cara raga dini madados sisya dini di rai. Benar saja. Nika sané mawinang angan Palungguh Cokor I Ratu rena tenggen. Apan samuha pada bakti kelawan sira. Mapan sisian Ida sami pada bakti ring linggih Ida Hyang Betari. Nyén lantas sing ada bani ring linggih Ida to nyén rai. Kinten wénten sané purun. Lawan warawakian sira. Sayuwakti pisan punika, Ratu. Mangkana juga paliwara. Ana sununku sinunggal mangaran Ratu Pangganti. Madué lantas mangkin dané aputra diri sané maparab Diah Ratna Pangganti. Sayuwakti pisan. Listu ayu rupané. Listu ayu, cek nénten wénten sané prasida nyamén pada. Cek, cek. Sat, sat Saraswati mapawayangan. Engkén, cek, cek, né sakadi Déwi Saraswati. Pascat guru ring Sang Hyang Adi. Weruh ring wéda bakti ring déwa tan malupeng. Oh, kéto koné lo. Ya, nimitanian kanti matambah-tambah gargitan nyanan sira walunata pariwara. Nika mawinan Ida Hyang Betari sakadi mangkin seneng, oh. Sedang seneng. Kadi rasa, oh, galang, mapedal kadi mangkin. Wah saja. Ya, makan. Sayuwakti. Pinaka cihna lila marikanya wénten ring daya. Sapunapi mangkin? Enak cerita. Awigin mendep lapas sira raja bibit. Lalu menuju marikanan kecamatan. Anglaraken asuci laksana. Oh, masa cuak pesucian mangkin tan kena. Durus, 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 Ratu. Titiang sayaga. Iring, Ida masuci laksana Madé Rai. Jalan-jalan, tuh. Kaliwara. Singgih titiang. Menawa ampun sregep. Sampun, sampun, sampun samian sregep. Sampun samian. Sareng pesucian punika, Ratu. Ayo, dulu. Ayo, titiang wantah ngiring. Alon-alon, Ratu, alon-alon. Ente-ente pesucian méméné paliwara. Sampun, sampun, sampun. Saya puniki sampun sregep, samian niki. Ayah. Sampun. Ati. Sampun. punika, Ratu. Durus, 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 Ratu. Terus hingga kita melihat parikanang sarana kasucian. Inggih sampun sayaga. Sayaga. Tengkleng batis kali wari. Eh, sampun puniki, Ratu. Asam uratnya kumat tuh. Gangsal gitu. Orang untung asam urat. Titiang, titiang, Ratu. Sampun sayaga titiang nénten medoh, Ratu. Paliwara. Titiang, titiang, Ratu. Kita amet maka selana petugas. Inggih sampun puniki, Ratu. Warga laksana rikanang. Sampun, sampun. Keramas rikanang roh. Bih, saya. Arius. Mangkana kula ati kelawan ini. Ayo madaging pisan punika, Ratu. Aduh, aduh. Lila pesila. Dang Déwa Ratu. Lila, lila, sira, ramya, waduh. Inggih ledang kayun Paduka Ratu. Terus, terus, Ratu. Parikanang. Asegar parikanang hati. Aku kok lupa pergi. Ayo. Terus, terus, Ratu. Titiang. Titiang sayaga sairing, Ratu. Inggih, alon-alon, Ratu. Aja lali. Alon-alon. Kan kumat ya maték nika. Cengal-cengal apa? Bajang tak bajang, bajang atas gitu. Nggih, bajang, bajang kuno, jati kena. Bajang kuno jeneng nggih, bajang kuno. Yang main-main. Bah, bah. Tensi rendah niki, tensi rendah. Kadang-kadang. Yén siang kéné, tensi rendah. Aduh, kéngkén né. Yang uyang-uyang masih. Uyang-uyang masih. Uyang-uyang kéngkén né. Seduh sama. Aduh, tai kuluk apa? Mangkin, mangkin demen, Ratu. Iwau sampun ngiring titiang Palungguh Cokor I Ratu masuci laksana sané mangkin sampun galang cedak dong déwa Ratu. Boleh, ijo beman kaliang saé. Tenang saja. Nénten wénten nyaman pada Ratu. Apa niki kaniang makanan katon paliwara? Napi sané ngawinang sapunika? Apan sira Ratu Mémé sampun anyiwi. Marikanang panugrahan sira Hyang Betari paliwara. Oh. Palungguh Ratu polih panugrahan ring Ida Sang Hyang Betari nang kénten. Nah, tansah mangaran Aji.